noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, da veikidavaki tiko ena Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai qo na noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na wekada ni vakarogo tiko mai na noda vanua, mai Viti, na veidela ni yavu, yasana e 14, veivanua ni cakacaka, ni tikotiko vagalala na noda veikoro, ni yadra, ni bula vinaka. Siga Vakarauwai tiko mai Viti edaidai. Da vakavinavinaka tiko ni toso na gauna e toso vata kaya tale tiko ga na noda veiqaravi. Ni bula vinaka na wekada ni vakarogo tiko mai Niusiladi. Kia ora Aotearoa, dou bula vinaka, bula vinaka Stino mai Okaladi, kemudou na vakarogo tiko mai Gisborne ena mataka edaidai. O dou se wawa tiko ga qo ena sigalevu, e vinaka tiko dou sa sivi toka qo na 11 ena 4 na miniti. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Veiyatu yanuyanu ena Pasifika, bula vinaka weka, Epeli Botea Kadavu. Mai Majuro ena yatu Masela, vinaka vakalevu Laila Cakaunivalu, e Tokelau vata kei Torika Tinai, ena yatu Kuka ena sigalevu edaidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, kemudou mai Western Samoa, vaka kina mai Pago, ena mataka edaidai. Ni bula vinaka, dou bula vinaka mai Wagga Wagga, Laveti Baleisuva, ni bula vinaka na matacakacaka ni veiqaravi tiko ena sigalevu nikua, vaka tale ga kina vei kemudou na dau vakarorogo tiko mai ena Northern Territory. Top End, mai Australia, dou bula vinaka, ni bula vinaka. Bula vinaka Francis, se vakarorogo tiko mai Canberra ena siga levu edaidai. Nuitaka ni sa viavia daumaka toka na draki se vakaivei. Sa viavia oti yani na batabata, e. Vinaka vakalevu mai Perth, vinaka tale ga vakalevu mai Sydney. Kemuni na sema tiko mai Brisbane, mai Queensland, ena siga levu edaidai. Bula vinaka Mrs Lizzie Domrow, tiko qo ena noda vanua, e gole tiko mai na Sunshine Coast mai Queensland. Vinaka vakalevu, nuitaki ni daumaka na soqo nikua. Vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai ena veiyatu yanuyanu ena Pasifika, cavuti yani eso, bula vinaka. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai kina. Vinaka vakalevu ena veivanua e Mereke. Nikua era sa qai vakacagicagi tiko kina eso na vakayaco soqo. Ivakananumi ni noda tugalala e Viti ena ika-54 ni yabaki ni noda tugalala. Vinaka vakalevu mai Bolatagane ena Midlands. Dou bula vinaka, bula vinaka Richard Matanababa. Na vanua e vakarorogo tiko mai kina, brother. Bula vinaka, na memu kofi sa tiko qo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Mai Bolatagane ena bogi levu sara tiko ena gauna qo. Ena viavia bogi levu sara tiko. Ia era yadra tiko eso na dau yadra, o ira tale ga era cakacaka, o ira era yadra na veivale ni bula kei na itikotiko ni veiqaravi eso na tabacakacaka ni ovisa, vata kei na mataivalu ni noda vanua, mataivalu e wai. Ni yadra, ni bula vinaka. Semati tiko na noda veiqaravi ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai. Toba Aurui Domona ko Lomaloma. E bula vinaka na veiqaravi ena valenibula mai Lomaloma ena siga levu edaidai. Dou bula vinaka Tagilala. Dua beka na oga. E itavi cava me beka e qaravi tiko mai Delaniyavu ena siga nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani. Gone ni Mataniwai tiko i Korolevu. I yadra vinaka saka i Gaulago. Kalougata na siga edaidai. Io, kalougata kemuni gone ni Mataniwai tiko ina Korolevu. Vinaka vakalevu Filimoni Raceva. Bula vinaka mai Manikoso Housing ena Sinu. Vinaka vakalevu Moni Wabugailaqere, toso yani vakalailai ki liu. Toso mai ki muri ni da sa sivita na itikotiko ni ovisa ena Police Mobile. Filimoni Raceva, vinaka vakalevu. Eroni Ratavola, bula vinaka na wekaqu, vinaka vakalevu na dau sema tu mai ena veisiga kei na veinanumi na veiwekani. Ni bula vinaka mai na vanua levu Amerika, qo na nona itukutuku, na itukutuku ni Eroni. E kainaka tiko mai ni totoka tu na draki ena noda koro turaga levu o Suva. Oqo ga ena PWD e Walu Bay. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Niko Rawalai, ni bula vinaka mataqali, e loma ni koro e Vaturua Nakelo. Ena kila vinaka tiko Rupeni Matakibau na koro qo. Mai Vaturua Nakelo, Tailevu, qaravi tiko kina na Vaturua Day. Makare vinaka tiko na Radio Bula Duavata. Vakanuinui vinaka tiko yani ena tausoli nikua, na solesolevaki vakavanua. Vinaka vakalevu Rawalai. Vinaka tale ga vakalevu vei kemuni na wekada ni sema tiko mai kei Mesulame Bose Naivalu. Bula maleka mataqali. Keitou nanumi tu ga yani qo na ilawalawa oqo, Malani o Tevita, kei o yau Mesulame. Sepatoni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. A vakacagau tiko na noda gauna ni veiqaravi ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sulu tavo i cagi na yawa, diva na iyaloyalo yavala, wadrovu me vaka na ivadra ni waqa, na matamu na vuna se qai cadra. Sulu tavo i cagi na yawa, diva na iyaloyalo yavala, wadrovu me vaka na ivadra ni waqa, na matamu na vuna se qai cadra. Bula vinaka, ni bula vinaka, ni bula vinaka, totoka tiko na soqo na solesolevaki. Vinaka vakalevu Semesa Naitau, au le cola vina, cola vina Maseki, cola vina Seki. O koya na lai tukutuku o Semesa Naitau, koya no mai. O koya i Malevani, su cola vina na viagone, cola vina, cola vina, o sa qai basika mai na vakabula mai na tebara nei Elesi Wong. E kaya tiko ga mai keitou bau nanumi mada ga ena dua na sere iVakalaqau ni neitou soli. Sa tekivu. Ia vinaka vakalevu, na vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani Elesi, ni na toso vinaka na soli kei na solesolevaki. Vinaka vakalevu ni kalougata. Semesa Naitau, kerea me votai hila na here i vuaro na Melbourne Stallions. I cola vina, cola vina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na qito, vinaka vakalevu na solesolevaki, vinaka vakalevu. Lako tale mai qo e dua na itukutuku nei Elesi, kerea me vakarautaki mada e dua na sere me keitou votai laki na matavuvale na Wong, ena vuku ni neitou soli edai. Kalougata na soli, loloma yani vakabibi vei kemuni. Salanieta Adikawa, ni bula ni yadra vinaka mai na turaga, na marama naita. Vinaka vakalevu, kalougata tiko na siga ni veiqaravi nikua. Vei ira kece tale ga era veiqaravi ena noda veivalenibula e Viti kei Rotuma kei vuravura. Vinaka vakalevu, oqo na noda vatavata ena Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 20, 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou oqo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. noqu tiko mai Sigatoka se vakatawa, e. Na ka cakava vei au o qase Lucas, dau cakava vei au. Lako, lako. O koya tiko na nona van, sega ni dau vakadaberi au. Lako, vakasaqara nomu lako, nomu gaunisala, lako, levu e siko. Bogi se siga, katakata na siga se liwa mai na cava, se tau na uca, o iko mo lako tiko ga. Keda qo, tau ga vaqo na uca da sa tutuvi. Na tutuvi qai soli ga qo nomu retirement. Ua rauta mada na tutuvi. Praise the Lord. E? Ia. Cakava na inaki ni Kalou. A tuvalaka mai na Kalou na ka meda cakacaka. Le vakalesuya mai na ka qo. A rauta na bula vakawelewele. Na tamata ga dau vakawelewele, sega ni dau cakacaka, e? Tukuni ga, dau cakacaka. Na liga e sega ni dau cakacaka, ena dravudravua. Na sega bau vei iko e dua na buli madrai. Na panikeke mada na sega ni rawa vei iko. Keitou mai Lau, keitou kila tiko ga na panikeke. Vinaka. Dina sara, dina sara, o ratou mai Lau, eratou kila tiko ga na panikeke. Vinaka vakalevu na italatala Lal Mohammed, da qai sota tale ena aua ka tarava. Vinaka vakalevu. Eratou kerea tiko mai na ilawalawa oqo nei Elesi Wong, nodratou soli vakayacori tiko nikua. Me bau dua mada na kena ivakalagau. Vinaka vakalevu. Na Bua ni Lomainabua, domo ni vakatagi nei Apakuki Quramate. Salanieta Adikawa, ni bula vinaka, ni bula vinaka naita. Kalougata tiko na siga ni veiqaravi nikua, e vinaka vakalevu na vakanuinui tiko na mai. Dua na noqu taro, naita. O kemuni ni se veiqaravi tiko ga mai Nauru ena tabana ni bula? Au liaca tiko ga, baleta au rogoca ni o ni a cakacaka tu mai kea. A rauta me ra dau nanumi tiko na veiqaravi ena veivale ni bula taucoko e vuravura. Lisala Butaqa, o Miau sa bula re, igaiga re, rogorogo re, vilo ga o Miau. Miau, Miau, Miau bula re, Miau bula re. Alifereti Tirau, cola vina, cola vina kemuni. Ni bula vinaka, e. Vinadu na Viqwaravi, o Masekila, vinaka vakalevu Vereti, vinaka vakalevu Lisaqa Butaqa, vinaka vakalevu. Miau bula re. Ia, miau bula re Lisala, miau bula re. Kalougata na siga nikua, Akesa Kuru, Matalaba. Bula re Tauvu, mai Vakasigalevu, Wailei, na i Vakasigalevu cava kemuni? I Katavu. Se nanama ga qai vakamiti totoka ena draki qo. E nona gone katakata tiko mai na wase Savara mai Suva, e vaka kina ki Lautoka, e daumaka tu na draki, draki ni nama vakamiti toka, e vakalailai na rokete kei na ikuri, e. Akesa Kuru Matalaba, vinaka vakalevu na veisureti, au na tiko yani keri Saweni e Lautoka. Da vakarorogo tiko ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Kauti keda vata mai qo na noda vatavata. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E qai cudruvi au o Momo. Vitu veimama. E vakatarataki tiko na soli era vakayacora tiko oqo e so na wekada ena veivanua ni cakacaka, e vaka kina ena noda veikoro. Tikotiko vagalala. Ni bula vinaka na vakayaco soqo tiko ena siga edaidai. Kena draki sa tu oqo, e vaka na nanumi tiko mai Viti, era vakaraitaka tiko mai ni daumaka tiko na draki ena siga levu edaidai. Viavia tunumaka, e uku tiko na loaloa ena so na vanua. Ia sa vinaka ga na draki ni vinaka na yaloda, se vakaivei? Dou bula vinaka na matavuvale na Wong, e Toga na Qavoka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka ena nomudou soli. Salanieta Dikawa, ni yadra, ni yadra marama naita. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena siga nikua. Taroga tiko yani se o ni se tiko mai Nauru, se sa oti na veiqaravi mai kea. Lisala Butaqa, vinaka vakalevu, bula re, bula re, bula re, Ake Sakuru, Matalaba, miau bula re, miau bula re, bula re tauvu. Mai, e tukuni tiko na vakasigalevu, au sega tiko ni kila se vakasigalevu cava. Au sa mani vakacacali tu mada ga meu via nanuyaka tu na vakasigalevu me donui keda ena sigalevu edaidai ena noda gauna. Ni sa voleka tiko na gauna ni rogo itukutuku ena 12 mai Viti, vo toka qo e 10 na miniti me 12, vo e 10 na miniti me 5 na kaloko, ena soqo era vakayacora tale tiko ga qo. O ni nanuma ni yaco tiko ga mai Viti na soqo, sega. Ko e lako tiko qo, e vusolo tiko qo e Santa Rosa, na kena soqo e vakayacori tiko qo. Sa qai vakananumi tiko qo na ika-54 ni yabaki ni tugalala nei Viti. Ni kalougata, ni kalougata na veiqaravi tiko edaidai. Amani Soko Koverata, Sue, vinaka vakalevu. Wili, e tukuna tiko mai qo, Sue, na vakasigalevu ko na icara, na tave ni na lele, malomalo na droga. Vinaka vakalevu Jina, vinaka vakalevu Jina, na tule ni hanahana i wai. Na icara i vovo i na lele. Vinaka vakalevu malomalo na droga, Amani Soro Koverata Maseki. Vinaka vakalevu Jina, qo na nomudou ivotavota ena sigalevu nikua. Au mai taleva a vanua dau rogo vakivasoma. Ikina o Rakiraki ena yasana. leqa volivoli. Daru mai yabeta tale. Domo, e mosi vei au na nanuya. Otela, na moku siga e dabe kea. Otela, na wananavu mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa kei na veimama. Otela, na wananavu mai tai koya. Veisiriaki tu na waqa kei na veimama. Otela na wananavu mai tai koya. Keda dabe toka ena mokusiga, da qai sarava na toba qo. Da totoka vakaoti, eratou vakamacalataka tiko na voqa ni Delai Dokidoki, na baravi kei na koro Kula. Ni vo toka qo e 4 na miniti me 12 na kaloko ena sigalevu edaidai na noda gauna e Viti. Eda na vakarorogo mada ena, ia vakasamataka mada qo, baleta ni siga Vakarauwai da toka i vale, se da vakayaco soqo tiko, se so beka e sasalu tiko e baravi. Vakasamataka mada qo na ba ni vuaka ya. Na nodratou lako yani na le tolu, ratou sa nanuma me ratou kabata na ba ni vuaka baleta ni tiko vei iratou na dodonu vakavanua me ratou lewa na ka eratou cakava ena dela ni vanua, ena nodratou koro. Ia e sega bagi ni vaka sara oya na kena irairai. Una, vinaka vakalevu, Mateiwai, ena tabacakacaka ni ovisa. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, e au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa siki na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasu turaga i koro oqo. Kena balebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu o gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu nei gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea, o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align-taka nona dodonu ki na lawa ni lotu. Na lawa ni matanitu e kaukauwa ena veiyasana kece ga. E rawa ni takosova na lawa ni lotu, rawa ni takosova na lawa ni vanua, rawa tale ga ni takosova na lewa nei Ratu vata kei Adi ena dela ni vanua. Na lawa ni matanitu e vauci keda taucoko ena vanua taucoko, ena gauna taucoko. Vinaka vakalevu na itukutuku nei Unaisi Mateiwai mai na tabacakacaka ni ovisa. Sa 12 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua. E rau sa sainitaka na matanitu o Viti kei Japani e dua na dinau, e 70 na milioni na kena isau, ia na dinau na ilavo oqo e tu vakawawa me baleta na draki kei na veika e kauta mai vei keda ni da sa cabeta tiko oqo na vula i cagilaba. Sa sainitaka oti na noda vanua e dua na ilavo tu vakawawa e 70 na milioni na dola na ilavo dinautaki mai na tabana ni veiqaravi nei Japani na JICA, na Japan International Cooperation Agency, me rawa ni tu vakawawa me vukea na vakacoko ni cagilaba ke sa mani yaco. E vakaraitaka tiko na ivukevuke ni dauniyau, vukevuke ni Prime Minister ka dauniyau ni noda matanitu, o Professor Biman Prasad, ni ilavo oqo ena tu vakawawa me na vakayagataki ena gauna ga e vinakati kina kevaka sa vakadonuya na bose yaco na cabinet me mai vakayagataki ena inaki ka tu vakawawa kina na ilavo oqo. E kaya Professor Prasad ni sa na tu na ilavo oqo e dinautaki kevaka ena vakayagataki, ia me rawa ni sotavi kina na gagadre e dau yaco mai ena gauna ni vakacoko ni sa na daku na draki ca. Me rawa ni vueta cake tale na veiqaravi kevaka sa mani vakacacani eso na veitaba ni veiqaravi ena noda vanua, se na iyaya ni veiqaravi ni cakacaka, na gaunisala, na livaliva, na wai, kei na veivanua tale eso ena gadrevi kina na vakacoko. E kaya tale ga ni rau sa duavata na matanitu e rua vata kei na tabana ni veiqaravi oqo ni JICA, me rawa ni veivuke tale mada e dua na ilavo me baleta na vakacoko se vakayacori tiko ga oqo me baleta na Tropical Cyclone Harold ena yabaki 2020, vata kei Yasa ena 2021, me rawa ni veivuke kina ena cakacaka eso ka nanumi me vakacavari vakavinaka yani kina na vakacoko. Ia e kaya na peresitedi, ka mata tale ga e veiqaravi tiko ena vuku ni JICA e Viti, o Wakasugi Satoshi, ni na ilavo ena dinautaki oqo e vakaraitaka tiko na kaukauwa ni noda veisemati vakamatanitu vata kei na veitabana ni veiqaravi eso. Oqo na JICA mai Japani kei na matanitu e Viti. E nuitaki ni na veivuke na ilavo e dinautaki oqo me tu vakawawa me sotavi kina na gauna ni leqa tubukoso ke sa mani yacovi keda mai. E vakaraitaki ni eso na lawa vakaturi e nanumi me laveti cake mai ena noda vanua ena gauna oqo, vakabibi ena veika e baleta na lawa ni tamata cakacaka. Sa vakaraitaka na isoqosoqo ni tamata cakacaka ni sega soti beka ni na vinaka sara vei keda. E kaya na Fiji Commerce and Employers Federation vata kei na Fiji Hotel and Tourism Association me vakasamataka vakavinaka na matanitu na nona ilakolako kevaka sa mani nanuma me taurivaka na veisau ni lawa oqo ena Employment Relations Act 2007. E kaya kevaka ena vukici na lawa ni veimaliwai vakacakacaka oqo, me nanuma tiko na matanitu ni na yavalata eso na taba ni veiqaravi bibi sara, ka vukea tiko na noda bula vakailavo e Viti ena gauna oqo. Ke na rawa ni basika kina na biu cakacaka vei ira eso, ena lusi na bisinisi vei ira na daunibisinisi lalai, sogo nodra bisinisi, ka na yali tale ga kina na veivakabauti ena tabana ni bula vakailavo e Viti. E kaya na lawa ka via veisautaki oqo, na lawa ni Employment Relations Act, ni sa na via veisau na kena ivakarau ena gauna oqo. Ia, E sa laveti cake tiko yani na veitikina me rawa ni tu vakarau kina na matanitu. Vakauasivi ena veimaliwai vakacakacaka kei na kena ituvatuva, ka ra kila tiko na kena dau ena tabana ni cakacaka vakamatanitu kei na kabani, na tripartite consultations, me vakayacori vakavinaka mada na veivosaki qai veisau na lawa. Baleta na lawa e nanumi vakaturi oqo ena yavalata ka na vakaleqa na micro, small and medium enterprise, MSME. Ka nanumi ni dodonu me vakasamataka vakarua mada na matanitu ni se bera ni vakatulewa ena veisau ni lawa oqo. Ki na qito, e 15 na timi sa vakadeitaki qo ena sotasota ni Fiji Sports Council Under 20 Sevens Rugby. Na sotasota ni rakavi lewe vitu ka ratou cicivaka na Fiji Sports Council. Qo vei ira na yabaki 20 lako sobu. Sa vakadeitaki tiko qo e 15 na timi, vata kei na iwasewase ni qito kei na tobu me ra vakacurumi kina. Na sotasota ni qito rakavi qo, baleti ira na yabaki 20 lako sobu, rakavi lewe vitu, e nanumi tiko me na tekivu ena vula ka tu mai, me vakaraitaki kina na nodra maqosa kei na nodra kila na dauqito lewe vitu ena noda vanua e Viti. Ena cakacaka ni veiqaravi kei na nodra vakaraitaki ira vakavinaka ena vatavata qo ni yabaki 20 lako sobu. E vakaraitaki vei iratou na cicivaka tiko na soqo qo kei na sotasota qo, na levu ni lavo e 78,500 na dola, na levu taucoko ni lavo ena vakayagataki ena cicivaki ni sotasota qo. Vakabibi vei ira era nanuma me ra na lako yani me ra laki sarava na sotasota qo ena veivanua ena vakayacori kina. E sega ni dua ga na siga ni qito. E tiko na kena ituvatuva ka vakarautaka na Fiji Sports Council, vakadeitaka tale ga ni ulu ni covi 3,000 na dola. Ia ena timi ni cauravou, ka vaka tale ga kina e 3,000 na dola vei ira na timi ni marama. Ena nodra iwasewase na cauravou, e se vo tiko kina qo e rua na timi me rau curu tale yani, se waraki tiko me rawa ni qai toso kina vakavinaka na iwasewase ni tobu. Ia, vei ira na marama, e 12, 12 tale na timi e vinakati. Kena ibalebale se vo tiko na vakacurumi yani ni veitimi eso. O ira mada ga era sa yaco rawa yani qo e oka kina na Village Boys, Dominion Brothers, QVS Blues, Remnant Brothers, Untouched Fiji, Wainadoi, RSM, Aflame, Natabua Old Scholars, ratou na Sea Breeze, Kaite Black, Lautoka Maroons, Ratu Felice, Ta Au, Pacific Mana Academy, vata kei na Nadi Eagles. Era sa vakavakarau tiko ena sotasota oqo, ka na tekivu ena vula ka tu mai. Ena via vakatoka oqo na kena ituvatuva. Ena imatai kei na ikarua ni siga ni vula o Noveba, na sotasota ena vakayacori ena Thomson Park e Navua. Mai na ikawalu ki na ikaciwa ni siga ena laki vakayacori na sotasota e Lawaqa Park mai na Sigatoka. Mai na ika15 ki na ika16 ni siga ena vakayacori ena Ratu Ganilau Park mai Savusavu. Vata kei na ika22, 23 ni siga ena qai laki vakayacori na iotioti ni sotasota e Naruyamba Park mai Rakiraki, ka na qai laki cava yani ena HFC Bank Stadium e Suva mai na ika29 ki na ika10, vosota, na ika29 kei na ika30 ni vula o Noveba. ki na itukutuku ena veiyasai vuravura, sa vaka e katakata cake tiko ga mai na veisavosa kei na ivunau ni veidigidigi mai Mereke, ni sa vo toka ga oqo e rua na macawa me tekivu na veidigidigi mai Mereke me baleta na itutu vakaperesitedi rau veiqatitaka tiko na peresitedi vakacegu o Donald Trump kei na ivukevuke ni peresitedi ena gauna oqo, Kamala Harris, ra sa vakavakarau tiko kina na veitokoni ena isoqosoqo e rua na Democrats vata kei na Republicans. Me ratou vakacavara yani vakavinaka na ivunau ni veidigidigi ni sa vo toka ga oqo e rua tolu na macawa me tekivu na veidigidigi. Era sa na veivuke tiko na vakailesilesi liu ni veisoqosoqo e rua oqo me baleta na isoqosoqo era dui matataka, me rawa ni rawa kina na tikite ni tutu ni peresitedi vei rau na lewe rua o Donald Trump vata kei Kamala Harris. Kena itukutuku ni draki. E dua na ua ni draki suasua sa koto oqo ena noda vanua, ka na vakavuna tiko na tauniuca ena yasayasa kina Vualiku kei na Tokalau ni veiyanuyanu mai Viti. E nanumi tiko ni na qai toso yani i vaka ki na Tokalau na olooloa kei na uca, ka nanumi tiko ni na rawa ni tara na noda vanua ena yakavi edaidai se na bogi. Ena gauna mada ga oqo e vakaraitaki tiko mai ni daumaka tiko na draki mai Viti, liwa tiko na matanicagi Tokalau Cevaceva kei na Ceva. Era vakaraitaka tale ga mai ni daumaka tiko na veitosoyaki kei na cakacaka e qaravi ena Siga Vakarauwai edaidai mai Viti. Tauvagauna na uca, kurukuru na vanua ena yasayasa ki na Vualiku. Ena Ceva kei Viti Levu, Navua, Suva, Nausori, Tailevu, Yatu Yasawa, na Yatu Mamanuca, Serua, Namosi, Naitasiri, o Ra, na yasana o Lau kei na yasana o Lomaiviti. E vakaraitaki tiko mai kina ni draki mamaca na noda vanua. E veivukiyaki no ga na matanicagi, ka na uku na loaloa ena qai laki tau na uca ena yakavi. Ena tau bi sara ena so na gauna ena so na vanua. Ena dei koto na matanicagi ki na Vualiku kei na Ceva ena siga edaidai, na seuaua tiko na wasawasa. Sega ni veisau na ituvaki ni draki edaidai ki na siga ni mataka. Sa i koya oqo na itukutuku ni draki ena noda vanua, vaka kina mai Rotuma, ena itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura kei na itukutuku ni qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa vuisawa i la, na gone. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Waikula ni Gaunavou kei Tavua, Vadravadra kei Sasa, e toka e loma na koro e rua o Natalecake, o Sorokoba. Na matasere oqo ni Waikula eratou na vakatara tiko ena Saint Thomas ena yakavi edaidai ena Kava Barrel. Ni via raici iratou ni sa gole sara ga yani kina ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, Akesa Kuru Matalaba, bula, sa taura tiko na veisureti, ivakasigalevu ga oqo e Saweni e Lautoka, i Tamacala na Tuaci nikua se da vakavinavinaka, vinaka vakalevu na veisureti. Amani Sorokoverata Sue, dua tale na veisureti qo. Na vakasigalevu ko Naicara, Naicara na tave, na kai. Na kai ni Nalele mai Malomalo, Nadroga, vinaka vakalevu Jina. Semesa Naitau, vinaka, vinaka na Hermaseki, matata tu o koya i Malevani mai Australia. Ricardo Paul, cola vina, era bau votai tu na sere eso era vakacagicagi tiko edaidai, o ira era tala vale tiko oqo ena vale i Lautoka, o Tamai Lewa, o Boletawa, o Moses, sega ni guilecavi kina, o ratou na vakasaqa vakasigalevu. O Makitelena, vata kei ratou na nona ilawalawa. O ratou na gone veivotai tiko yani qo o Paul, ena siti ni suka, mai Lautoka. Veisureti tiko yani qo, sa qai lako yani qo na veisureti ni Kava Barrel ena yakavi nikua ena Saint Thomas Primary Hall, vakatara kina na Waikoula kei Tavua. Pasipa Nene Levu, me ra nanumi tale ga o ira na sotia e Luva i Sulu era na qarava tiko na Fiji Day mai Sacramento. Vinaka vakalevu, vinaka Pasipa, vinaka vakalevu, loloma yani, vakanuinui vinaka tiko vei kemudou mai Sacramento ena soqo ena sigalevu edaidai. E vaka kina ena bogi, sa veiveyakavi sara tiko ga qo e Santa Rosa, totolo sara tiko na yakavi ni Vakaraubuka, ni sa sivi toka qo na 5 ena 22 veimama na miniti. Qo na noda vatavata ena Radio Bula Duavata. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. vitu. Karisito Jisu, i Jisu, 27. Karisito Jisu, Luvena duadua. The lost. Keda na ivakatawa, qo sa yaco tale mai vei keda. Lesu tale mai na vosa ni Kalou qai tukuna vaqo o Jisu. Kemudou na ivakatawa ga. Laiva mada na 99, lai vaqara mai na dua se yali tiko. E levu tu na dua e tiko qo. Au baleti keda via kaulotu tiko i Peritania kei na vanua tani tale eso. E vinaka qori. O koya mada ga meda lako ga ina neitou neiba qori, na wekada e sega ni rawa tiko. A maleka na dredre. E sega ni rawa ni lako tiko. Sega ni rawa tiko ga. E a na lost image in our church today. We are not going out, my friends. Then we crying, sa lailai mai neitou cava qo, wiliwili. Our census has gone down, na Methodist Church. A mai vica, 200,000. Na gauna au kila tiko ya 200,000. A qai lutu tiko mai, lutu tiko mai. Sa qai vica qo? 192,000. Tamani. A lako i vei? Kaya vaka ga dua na sere ni vola levu vaqo, e? Na ivakatawa era moce nu, moce no. E? Sega ni moce nu, a moce no. Qai vakacava? Na sipi era sese tu. Au vunau Wesley dua na, rua na vula sa oti. Au qai vunau tiko, qai, na cava na sere levu qo, na ivakatawa era moce no, na sipi era sese no, qai tucake e dua, e sega talatala. O ira sipi era moce no, na ivakatawa e sese tu. Sa ka dina beka ya, e? A sese ga na ivakatawa, sa moce o ira na sipi. Da veisautaka mai na ka ni sere qo. Emeni? Ia, ia. Era sa moce na sipi qai sese tale na ivakatawa. Sa qai veilecayaki sara na bula. Vinaka vakalevu na italatala Lal Mohammed, ena dua tale na nona itavi ena aua ka tarava ni bera ni da veitalatala ena 2 na kaloko ena siga levu edaidai. Me dua mada na kena ivakalagau. sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sere. Na italanoa ni nodratou koro na Kabu kei na Liwaliwa ena loma ni vanua mai Waidina. Ni bula vinaka, ni bula Nakoya, ni bula Maleka. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko ena loma ni vanua mai Viti Levu. Ruci, Rasue, yadra vinaka kemuni. Vinaka vakalevu na wawa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na soqo, vinaka vakalevu na marau. Sota kaya tiko ena siga edaidai ena macawa ni tu vakaikoya na ika-54 ni yabaki ni noda tugalala. Marautaki tiko ena vuqa na vanua, e dina, a se vakayacori na kena soqo ena siga Lotulevu. Ia era se vakayacora tiko ga oqo na kena soqo, eso era sa qai galala ena siga edaidai. Siga Vakarauwai mai noda. Ni bula vinaka na wekada. Da qai raica mada na taleva na iotioti ni gauna, na irogo mai na noda vale ni soqo, se na vakaivei na soqo e vakayacori tiko kina. Bula tiko na soqo, vinaka vakalevu, sa tolu, sa vakasagau tiko na soli mai na loma ni tabara. Dou bula vinaka, vuvale na Wong, e Naqavoka, dou bula vinaka. Na nuitaki ni sa levu sara. Ke sa lailai na kovileti ni soli, dou kauta mai na vokete. Vinaka vakalevu Sem Guto. Sem Guto. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu koi Serene. Kerei via matu qai votai boto me na lia na sere. Na inono mei Punch Bowl. Vinaka vakalevu Jina. Lasaro Saqanavere, Tama, Nalagi Hotel e Nadi. Lasaro Saqanavere, Joeli Nabuka, Filimoni, Marica kei Luisa. Bula vinaka mataqali, ni bula, ni bula, ni bula. Pasipa, sa baci basika, vinaka vakalevu mai Sacramento. Ra qai nanumi tale ga kina na noda gone ni Viti era curu tu ena mataivalu. Era dui tu ena veiqaravi ena veiyasai vuravura. Dina sara ni da sa sota ena Radio Bula Duavata, da sa sota sara ga ena vatavata ni vuravura. Pasipa Nene Levu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu. Luke Kilaibau. Bula vinaka turaga mataqali, ni bula vinaka. Vinaka, io, vinaka vakalevu. Vosota tiko na veiqaravi ena vukumuni. Nuitaki ni marautaki tiko na siga edaidai ena veika e qaravi kina, ni bula vinaka. Pasipa Nene Levu, se baci tiko tale qo. Au se dau rogoca tu ga na yacamuni. Oi. Qo au sa qai mai raici kemuni. Ni bula vinaka tale mada mai. Pasipa Nene Levu, na rairai tu beka ga na itaba. Vinaka vakalevu, kalougata, kalougata Pasipa, kalougata na vakanuinui, kalougata tale ga na noda solesolevaki ena siga edaidai. Ena Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. E Diriawa Tu Ko Totoya, Sa Loloma Yani. Na nodratou itavi sere ena sigalevu edaidai ena sota tawa lokuci na Cagidowiri kei Aotea. Da vakavinavinaka vakalevu, sa vakarautaki toka na itukutuku ena 1 na kaloko. Ia ni bera ya, da na rogoca mada na itakitaki ena tabacakacaka ni ovisa. Na gauna keitou tara kina na fingerprint ni gone, that's the end of his future. Vaka ga na curu ina college ko e tiko na uluvatu. Baleta na gauna sa tauri kina nona fingerprint, ena lai fomu 6, fomu 7, o koya e pasi e rawata na maka ni pailate. Ni lai biubiu na nona koronivuli, ena sega ni dua na katuba e dola vei gone. Lako i valagi, vaqara cakacaka, ena sogosogo kece vua. Baleta? Dou kila? Tokoya ena lesu tale mai me mai kauta yani na nona police clearance, that criminal record remains till death. Sega ni dua e bokoca. Tiko na nodatou rehabilitation report, kedatou sauma tale e 187 tiko vakacaca na kena isau. Me na vola mai na commissioner ni ovisa, sa itovo vinaka, sa lewe ni vanua vinaka, sa tokona vakalevu na vanua, na lotu, na matanitu. But that rehabilitation report, pay difference, aside from your police clearance, ena qai soli after 20 years if the child does not reoffend. Kevaka e dua na lewe ni vanua a sega tale ni cala. Vica na veiyasai Viti, e so na turaga, so na marama, caka tiko na intake ni British Army, na US Navy, ra mai tagi tiko na itubutubu. Na luvequ sa veilewai oti, sa sogo makawa na kisi. Ia na cava e leqa? O kemudou sogota tiko nona qai warai. O ratou na embassy qori. E tiko ga na vetting team ni veivanua da apply kina. Bau lai raici ratou na vetting team, o ratou na cakava tiko na intake na ka ni British Army. Kaya ga o ratou, we only receive those with no police record. Era pasi tiko ena aptitude test, pasi vinaka na veitarogi, pasi na fitness level, ka kece e pasitaki. Lai lako mai na medical. Na iotioti ni ka ko na police clearance, ena sega ni boko. Sa saumi na faini vamataveilewai, lesu tale o gone lai vuli. Io. Eda kaya ga, sa loloma na Kalou ni rawa ni vosoti keda. Na tabacakacaka ni ovisa kei na matanitu ena sega ni rawa ni boko na nomu cala. Kevaka e sa vakadokai rawa ena tabacakacaka ni ovisa. Ia, ya ga meda nanuma, meda kila sa vinaka, meda sa tu mada ga ena veitikina vinaka, na veitikina savasava ni noda bula ena ilakolako oqo. Vakabibi vei ira na luveda era vakarorogo tiko ena siga levu edaidai mai Viti. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena siga levu edaidai. E vakaraitaki mai ena itukutuku ni draki ni dua na ua ni draki suasua sa koto oqo ena noda vanua mai Viti. Ia era kaya tiko mai, sa qai daumaka sara tu ga na draki mai Viti, ia sa qai oqo koya ena qai tau na uca ena yakavi. Viavia logologo vinaka ya, me qai tau na uca ena yakavi ni sa oti na soqo, eda sa veisukayaki, vei ira na sa veisukayaki ni oti na soqo. E vakavinavinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni veisemati tiko mai na siga levu edaidai. Levu na itukutuku eda rogoca. Levu na soqo, na solesolevaki da vakavinavinaka kina ena siga levu edaidai. Sa 1 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua. E dua na veidinadinati sa sainitaki oqo ena matanitu o Viti kei na taba ni veiqaravi ni Japani na JICA. E 70 na milioni na ilavo me mai tu vakawawa me baleta na vakacoko ni cagilaba kevaka e yaco ena noda vanua. Sa vakadeitaki vakamatanitu na uma ilavo oqo e 70 na milioni ka tauri vakadinau mai Japani ena taba ni veiqaravi na Japan International Cooperation Agency se na JICA. E baleta na ilavo tu vakawawa ena gauna ni vakacoko. Sa laba na cagi, se coka na dobui, se waluvu, sa na tu vakarau kina na ilavo oqo. E kaya na vukevuke ni Prime Minister ka noda dauniyau, o Biman Prasad, ni sa na rawa ni dreti mai na ilavo oqo ena gauna ga e vinakati kina. Kevaka sa vakadonuya na bose yaco na cabinet me vakayagataki ni sa tiko na kena inaki. E vakaraitaka tale ga Professor Prasad ni ilavo tu vakawawa oqo ena mai sotavi tale ga kina eso na ilavo ka sa tu rawa tu, me baleta na vakacaca ni draki ena noda vanua mai Viti, kei na noda tu vakarau meda sotava na leqa kevaka sa mani yaco vakabibi ena cagilaba. E kaya tale ga ni tukutuku e tauri rawa mai na JICA mai Japani, ni sa tu vakarau e dua na uma ilavo me baleti ira se vakacoko tiko ga oqo me baleta na cagilaba o Harold ena yabaki 2020/20, kei na cagilaba o Yasa ena 2021. Me rawa ni vakacavari yani kina na vakacoko se bera tiko ni oti ena gauna oqo. E kaya na iliuliu ni mataveivuke oqo na JICA e Viti, o Wakasugi Satoshi, ni ilavo oqo e soli vakarawarawa, me rawa ni tu vakarau ena veivuke mai Viti me baleta na veiwekani ni matanitu e rua, Japani vata kei Viti, sa rawa kina na veivakabauti, me soli ka tu vakawawa e dua na ilavo vakaoqo me waraka na gauna ni leqa tubukoso. E rau vakaraitaka e rua na isoqosoqo, nodra isoqosoqo na itaukei ni cakacaka vata kei na nodra isoqosoqo na vakailesilesi ena tabana ni saravanua, kei na otela, ena dua na ivakasala e solia kina matanitu me qarauna vakavinaka na vakasama ni veisau sa vinakata tiko me vakayacori, me baleta na Employment Relations Act 2007. E sa nanumi tiko oqo me veisau na lawa ni cakacaka kei na veimaliwai vakacakacaka ena noda vanua. E rau kaya na isoqosoqo me qarauna vakavinaka sara na matanitu. E vinaka me waraka mada vakamalua me dua na veitalanoa vinaka e yaco. Baleta kevaka ena sega, na revurevu ni lawa sa nanumi me vukici oqo ena kauta mai e vica na leqa. Dua, leqa ni bula vakailavo ena noda vanua. Ena vakilai sara ena noda vanua. Ena levu era na biu cakacaka, sa ra na sega ni cakacaka. Baleta ni sa kau tani nodra cakacaka, ka vaka kina na veika vakailavo e rawa ni da vakayalia kevaka sa sega na veivakabauti ena veitabana ni bisinisi e Viti. Na veisau ni lawa oqo, na lawa ka vakatokai tiko oqo na Employment Relations Act ni 2007, e dodonu me veitalanoataki vakavinaka me kakua ni vakusakusa baleta e rawa ni ra davo kina, ra kasura kina eso na bisinisi lalai ena noda vanua, ko era curu tiko ena ikovukovu, na micro, small and medium enterprise, na MSME, e rawa ni na vakaleqa na nodra toso ka na dredre na nodra sasaga bula kevaka sa na yaco na veisau ena vuku ni lawa oqo. E sega ni veivakaduiduitaki na lawa, ia e rawa ni da vakila na kena revurevu kei na leqa e kauta mai kevaka e sega ni vakasamataki vakavinaka na veisau. Kina qito, e 15 na timi sa vakadeitaki ena sotasota ni qito lewe vitu ka cicivaka na Fiji Sports Council Under 20, na lewe vitu. Na veitimi ni rakavi lewe vitu oqo me ra qito kina na cauravou kei na goneyalewa yabaki 20 lako sobu. Na tekivu oqo na nodra sotasota ena vula ka tu mai, me ra vakaraitaka kina ena buturara ni qito ena noda vanua e Viti na maqosa kei na kila, na fika, na faito kei na faiwa ni qito oqo ni lewe vitu e Viti. E na laurai tiko kina na timi vinaka, o koya qaqa vei ira na veitimi oqo e na rawata toka e 3000. Ia e sega ni vakayacori ga ena dua na siga na qito, na sotasota e na taura na vula taucoko mai oqo. Ka na duidui na rara e vakayagataki, na levu taucoko ni lavo e baleta na sotasota oqo e 78,500 na dola. Ia e kaya na Fiji Sports Council, e vakadeitaka ni na icovi, na ulu ni icovi vei ira na timi, koya qaqa e rawata e 3000 oqo vei ira na marama, vei ira tale ga na turaga. Ia e nanumi tiko na vei ira na iwasewase ni cauravou, se vo tiko e rua na timi me rau vakacurumi yani kina. Se rawa ni vakacurumi oqo e rua na timi, ena nodra timi na goneyalewa, 12 na timi e se vinakati tiko me qai vakacurumi yani me rawa ni taucoko kina na iwasewase ni qito vakatobu ena sotasota oqo. Na vaka oqo na kena ituvatuva. Na Fiji Sports Council Under 20 Sevens Rugby Tournament, ena tekivu ena vula ka tu mai, mai na imatai ki na ikarua ni siga ena Thomson Park mai Navua. Na ikawalu kei na ikaciwa ni siga e Lawaqa Park mai Sigatoka. 15 kei na ika-16 ni siga na Ratu Ganilau Park mai Savusavu. 22 na 23 ni siga ena vakayacori kina ena Ruayaba mai Rakiraki. Ka na qai mai vakacavara ena HFC Bank Stadium e Suva ena ika-29 kei na ika-30 ni siga. E rau sa vakacurumi tale ga na cauravou e rua, o Nayacalevu vata kei Radradra, ena timi ni Viti, ka na qito wavoki mai Europe ena vula mai qo. E wili tale ga kina ena nodra vakacurumi yani e vica tale na cauravou, o Kem Valetini, o Ratu Cakobau, o Uluina Kauvadra, kei na Laga. O ratou oqo o ratou curu vou yani. E dina ni yaco tiko na veivosaki baleta na kudru e rau vakaraitaka tiko mai o Radradra vata kei Nayacalevu. E sega ni rau na vakuai kina, rau na qito tiko ga, e sega ni yavalata na nodrau lewena na timi ni Viti, vaka kina o Lepani Botia. Ia, sa na vakacurumi vou mai ena ituvatuva ni qito ena vula ka tu mai ki Europe, na curu vou mai kina o Josua Tuisova, me rawa ni mai vaqaqacotaka na kabakoro ena iyatu e muri. O Kemu Valetini, Ratu Penaia Cakobau, Samisoni Uluina Kauvadra kei Waqa Nalaga, e vakabauti ni ratou sa na qai isevu ni tokara na sigileti vulavula ni noda vanua ena ilakolako ni qito wavoki mai Europe oqo. E kaya na dauveivakatavulici o Mick Byrne ni nodratou vakacurumi yani na cauravou oqo, sa koya sara ga oqo na lewe ni timi ni Viti e rawa ni da tuva me ra qito ena loma ni rara. Kena vo era tauvimate, so e mavoa, so e sega ni sereki rawa mai ena nodra isoqosoqo ni qito. Da raica mada na timi ena vula ka tu mai ka ra na qito wavoki mai Europe. Eroni Mawi, Hereiti Hetet, Livai Natave, Tevita Ikanivere, Samuel Matavesi, Mesulame Dolokoto, Luke Tagi, Samuela Tawake, Jone Koroduadua, Meli Tuni, Isoa Nasilasila, Mesake Vocevoce, Temo Mayanavanua, Leone Rotuisolia, Meli Derenalagi, Kitione Salawa, Vilive Miramira, Elia Canakaivata, Frank Lomani, Simione Kuruvoli, Peni Matawalu, Caleb Muntz, Vuate Karawalevu, Ponipate Loganimasi, Inia Tabuavou, Vilimoni Botitu, Apisalome Vota, Jiuta Wainiqolo, Isaiah Armstrong Ravula, Sireli Magala, vata kei Ilaisa Drosese. Eratou oqori na cauravou eratou sa digitaki me ratou na matataka na noda vanua ena ilakolako ni qito wavoki mai Europe ena vula ka tu mai. Na veiyasai vuravura, a katakata sara na veitalanoa ni veidigidigi ena vakayacori mai Merika ena loma ga ni tolu va na macawa mai qo. Ka rau na tu tiko kina me rau valataka na tikite ni peresitedi mai Merika, na peresitedi vakacegu o Donald J. Trump, vata kei na ivukevuke ni peresitedi ena gauna oqo o Kamala Harris. E rau sa dui vakacola nodrau sau tiko na lewe rua oqo ena ilakolako ni vunau wavoki ena veivanua eso e nanumi me rau na rogoci kina ka vakatarogi tale ga kina mai Merika. Levu na itukutuku eda rogoca, levu tale ga na vakatataro, ia sa na dei koto ga na ituvaki ni veidigidigi, na kena siga, na kena iloku, me baleti Lau na lewe rua, ka dina ga ni levu na vatavata iralago. Ia, sivi mada na koro, eda na qai kalu, ka da na qai vakarogoca na kena macala ni sa yaco na kena gauna. Dua na vakacalaka vakaitamera e yaco ka mate kina e dua, ratou mavoa e 23 tale ena dua na qara ni vatu talei mai Colorado ena macawa oqo. E ra laki tao tiko na wekada oqo ena dua na qara ni vatu talei e viavia tiko e kea e 6 na aua na nodra tao tu ena 1000 na fiti ki na loma ni qele. Ena Siga Lotulevu ga ena macawa oqo. Ia e vakaraitaki mai ni sa sasagataki me ra lai vueti cake mai, sa qai laki laurai ni dua na leqa vakamisini e yaco, ka vakavuna na tao ni nodra vakaleletaki mai vuravura ka yaco kina na leqa oqo. Ki na draki. E tuvaki ni draki. E dua na ua ni draki ca, e draki suasua, ukuvataka e toka oqo na kena loaloa, sa tekivu tara tiko mai na veiyatu yanuyanu mai Viti, ka na vakilai vakalevu sara ena yakavi kei na bogi edaidai. E cagi tokalau kei na vualiku, e rau na liwava toka na noda veibaravi ena gauna oqo. E na qai tai ki na mata ni cagi ni sa toso na ua ni draki suasua oqo ki na tokalau, ka na yavalata tiko na draki ena noda vanua ena yakavi edaidai. Liwa na tokalau, na ceva vata kei na vualiku, tolu na mata ni cagi. E ratou na tai ki vata ena dua na gauna ena yakavi edaidai, ka na vakavuna tiko na tau ni uca, na kurukuru ni vanua ena yasayasa vaka ki na vualiku, Navuasuva kei Nausori, Tailevu North, na Yatu Yasawa kei na Yatu Mamanuca, Serua, Namosi, Naitasiri, na yasana o Ra, na yasana o Lau kei Lomaiviti, Naceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, kei na yasana o Cakaudrove, kei na veiyatu yanuyanu mai Yacata, mai Laucala, e vaka kina e Taveuni. Ena vakilai tiko kina na draki suasua oqo. Na tau bi sara ena so na gauna na uca ena yakavi nikua, ka na dei koto na kena ituvaki edaidai me yacova na siga ni mataka, na sega ni dua na veisau. Faiaksia, Malelei ko Gagatipoa, Ratukoa, na yatu mo Terotua. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka na wekada mai Rotuma, na sega tale ga ni veisau na draki vei kemuni mai keri, ni bula vinaka na veiqaravi tiko ena itikotiko ni matanitu mai Ahau. Ni qai siro sobu ga i matasawa oqori Motusa, ena rawa ni katoa toka ena siga levu edaidai se na yakavi siga na vatu ni kabatia, se bera ni tau na uca ni sa vakusakusa yani kina. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena veiyasai vuravura kei na itukutuku ena noda vanua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sa rairai vakayacori tiko na soqo ena gauna oqo e Santa Rosa, na rogoca tiko na levu ni kaikaila, na marau ni vakayacori tiko na soqo me baleta na ivakananumi ni noda yabaki 50 ni tugalala. Ia ni sureti tiko yani kina na wekada o ni tiko vakavolivolita na veivanua eso e rawa ni da laki isolesolevaki yani kina. Na kena soqo e vakayacori qo, rau didivaka tiko na Ono Foundation USA, ena siga Vakaraubuka kei na siga Vakarauwai, 11 kei na ika-12 ni siga. Da donuya sara tiko ga yani qo. Ena vakayacori ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. Se vo toka e vica na bolabola. Ya na itukutuku e yaco mai vei au ena siga e nanoa, e sega ni macala de sa tauri taucoko, 700 na dola na kena isau, e sega ni volitaki kina na kakana. Ia vei kemuni, o ni na vinakata mo ni qai mai volivolitaki, me volitaki na kakana, ni qai veitaratara mada yani e liu, kei na tabana ni bula na Department of Health Services, Sonoma County, ena talevoni qo. 707-565-6565. Se veitaratara yani kei Avenisa Naitini ena talevoni 714-702-2044. Se o ni veitaratara yani ena ivola, ena email, fijidayusa@yahoo.com. Ena gauna totolo duadua e rawa me matata mai kina na kena itukutuku. Eratou sa na veiqaravi tale tiko ga yani kina, o ni sa na rairai raica vei kemuni na sa yaco rawa yani kina, na Fiji National Provident Fund, na Digicel, na Matabose ni Qele Maroroi ni Taukei, Taukei Land Trust Board, Unit Trust of Fiji, Sole Fintech, the Fiji Trade Commission, na Fijian Holdings Unit Trust, kei na Ministry ni Qele, Ministry of Lands ni matanitu e Viti, eratou sa tiko yani qori na kena vakailesilesi ni qai veitukutukunitaka yani. Na veisureti raraba ki na Fiji Runway Resort Gala ena Vakarauwai na Okotova na ika26 ni siga, mai na 5 ena yakavi ki na 11 ena bogi, ena Carneros Resort and Spa, ena 4048 Sonoma Highway, Napa. Na icurucuru e 145 na dola dua. Sa oka taucoko tiko yani kina qori e tolu na itaba vakayakavi vata kei na kena gunu. Na laki yaco tale ga kina na vakaraitaki sulusulu. Ia vei keda na lako yani, da qai tokara tiko ga yani na isulu eda kila ni veiganiti kei na soqo. Veitokoni tiko kina na Tourism Fiji kei na Radio Bula Duavata. Ena veisoqo lalai tale eso e vakayacori tiko ena veisaqata ni koro oqo e Santa Rosa, ena Fiji Day celebrations, ena marautaki ni noda tu galala, e oka tiko kina na veibusi, na touch rugby, na mixed volleyball, veiwaki kina na turaga kei na marama, ena ika11 ka 12 ni siga ni vula o Okotova, ena mua ni macawa sara ga eda sa donuya tiko yani qo, ena Sonoma County Fairgrounds e Santa Rosa. E rawa tale ga ni da yaco yani me da lai register e dua na timi ni rakavi qo na touch rugby, na veibusi. Na kena isau e 500 na dola kevaka e via curu kina e dua na timi, ia na kena icovi kevaka e mani rawata na qaqa, 300 na dola. Ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, ia ena siga edaidai kei na siga ni mataka. Veivakamarautaki ena Czechia, Island Breeze, e 5 na dola na icurucuru ni taura e kea, eratou na veiqaravi kina na matailawalawa nei DJ Watson, me ra vakayacori tale ga na nodra meke na itabagone. Sa i koya oqori na irogo mai na valenisoqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Noqu siko vakalekaleka, sa lomaqu me bau sereka. Marau ni mai taleva, e tu vanua balavu e maleka. Mataka vou ni siga Vukelulu, ina waqavuka meu curu. Lomani tawaca meu tubu, e sa biu tu ko luvuluvu. Lewe ni lakolako meu cavuta, pane kesekese ko na ia. Pauora i loa kei Tumucu, vale kei Manu o Sipani. sa kilia, delana keitou qili kina. Ko delana sa macusa, ni keitou yaco yani kina. Vakarau na ikatalau, ikamiti kei na urau. Yavusa na litu a curuma, ai sevusevu vei Tui Kovuca. Lukuluve sa vakavodo, Yacea sa mua tu a soko. Ai sevusevu vei Tui Munia, era mai vakadonuya. Utulei tubu tu ki lagi, koro ko Yacea sa saravi. Vakaciri loloma tu a dragi, Lukuluve soro sila yani. Iko mia au tadrava yani, na yavusa o Matanicagi. E cabo oti na isevusevu, ko Gutulei ena kawaca. Tokai tua na veidelana, totoka vakaoti niu sarava. Ko Munia au laki butuka, kena waitui au siliva. Vakamosi yalo niu nanuma, talanoa ni noqu vanua. Gutulei e vakanawanawa, ko Munia meu vakasarava. Ni lai yacova au irova rawa, Waitadralagi e yasana. Tuburi au na yaloluluvu, niu lai butuki terenuku. Au na dau seretaka voli, Munia na kemu itukutuku. Ko Gutulei au vakavakaca, o Susui au vakasarava. Suka lesu tale tu na waqa, ko Dakuiyavea e tarava. Dakuiyavea au laki yaveta, Lutonia vaqo e Mateca. Ena koba qai malemaleka, Vanukuvula mai Dakuiyavea. Ena koba qai malemaleka, Vanukuvula mai Dakuiyavea. Ena koba qai malemaleka. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. biuta tiko ga na koya na tagane qo, a lako tu. Valia tu nona iyau. Valia tu nona iyau ena kava, vuravura. Levu vei keda qo sa levu tiko ga na noda valia tiko noda iyau. Qai tiko, tukuna tiko, sega na ilavo, sega na ilavo, sega mada na ilavo me soli mada ena Siga Tabu. Me na cava? Dou voli yaqona tiko ga. 10 na dola, 20 na dola, 50 na dola. Lako tiko na gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, na bogi kece. Na rawa mai vei na soli? Vosoti au. Ka dina qo, au sa sotava oti mai. A? Rawa ga na ilavo mai na voli yaqona, io na ilavo me soli ki vua na Kalou sa sega ni rawa tiko. Na tithe, na offering eda tukuna tiko, dua na katini, sega ni rawa tiko. Vosoti au, qori, nodatou. Ni sa vosoti tu na turaga na italatala ni mataka, ena qai laurai kina na ikatini me ra solia na turaga kei na marama era yalodina ki na nodra vakabauta. Eda vakavinavinaka kina vakalevu vei na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai me dua na noda ivotavota. Dou nanumi tale tu ga kina Pasipa Nene Levu, vei ira na gone ni Tokatoka Tailevu e vuravura. Luke Kilaibau, turaga mataqali, ni bula vinaka, ni bula vinaka, e. Vata kei na dua na cauravou sara qo mai na koro. Penisoni Sadrata, cola vina. Cola vina, ia qo cola. Marautaki tiko qo na Fiji Day e Serene. Ena siga nikua marautaki tale tiko ga na nomuni Fiji Day Alpha Park, Blacktown, na bula feeding, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani ena veiqaravi mai keri, na veiqaravi e ke, kei na veiqaravi kece ga eda vakayacora tiko ena siga edaidai. Ni kalougata. kalougata na gone e soli vua e 5 wale ga na miniti mai vei Nau kei Qei. Kalougata na gone ya. Kedatou qai kilai koya ga ni datou cudru. Koya e bogi vaqo tou kila na taimi e mai moce kina se warai, warai. Na 100 na pasede na bula nei gone mai na yabaki 5 ki na 18, 80 na pasede nona kilai koya o qasenivuli. 18 na pasede nona kilai koya na lewe ni koro, na veisaqata, na veivanua kece e qaiva. E 2 ga na pasede na nodaru kilai koya na itubutubu. Ke o via kila na bula nei gone, qai koronivuli. Qiri mai o koya o qasenivuli, qai. Kedatou qai qiri mai o qasenivuli, tukuni mai o, ke tukuni mai vei au, o Tusela e butako, warai, o Tusela e tiko ni butako. Na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na qito kei na draki. E sa tabaka oti na noda matanitu e Viti e dua na veidinadinati kei na tabana ni veivuke mai Japani, na JICA, e 70 na milioni na dola. Qo na ilavo sa dinautaki mai me mai tu vakawawa ena vakacoko ena gauna ni cagilaba kei na leqa tubukoso ena vuku ni draki. Era vakaraitaka na isoqosoqo ni veiotela ena noda vanua, vata kei na nodra isoqosoqo na itaukei ni cakacaka, na Fiji Commerce and Employers Federation, kei na Fiji Hotel and Tourism Association, me tu vakarau na matanitu ni na vakilai na revurevu ni veisau ni lawa vakaturi sa nanumi tiko oqo me veisau kina na lawa ni cakacaka, na Employment Relations Act 2007. Eratou veivakasalataki tiko mai na vakailesilesi ena isoqosoqo ruarua oqo ni e ka bibi toka na veisau ni lawa oqo. Kevaka e sega ni qarauni vakavinaka, ena tarai ira na tamata cakacaka na kena revurevu. Sega wale ga ni yaco i kea, ena rawa ni vakalusia na nodra bisinisi eso na daunibisinisi lalai, ka na tatara ki na bula vakailavo ni noda vanua. O ira na bisinisi eso sa ra na sogo, kei na yali yani ni veivakabauti me baleta na bisinisi kei na vakaduru ilavo e Viti. Tukutuku ni qito, sa 15 na timi sa vakadeitaki tiko oqo ena imatai ni wavoki ni sotasota ni qito lewe vitu ena noda vanua ena vula ka tu mai. Sa vakadeitaka oqo na Fiji Sports Council ena vuku ni sotasota ni Under 20 Sevens Rugby Tournament ka na vakayacori ena vula ka tu mai. E vakaraitaki mai ni se vo tiko na nodra timi na marama e 12. Vo tale tiko ga e rua na timi ni turaga me vakacurumi taucoko yani. Sa na qai dei kina na tobu era dui wasewasei me ra sotasota kina na veitimi oqo. E sega ni sota ga ena dua na Vakarauwai. Ena tekivu yani mai Navua i Lawaqa, na kauta tiko yani na Ganilau Park mai Savusavu, e vaka kina ena Naruyaba Park mai Rakiraki, ena qai laki cava ena HFC Bank Stadium e Suva, na ika29 kei na ika30 ni siga. Sa digitaki tiko na noda timi me na kauta na yaca ni noda vanua ki na sotasota wavoki mai Europe. E rau curu tale tiko ga kina o Semi Radradra vata kei Waisea Nayacalevu. So e a rivariva bitaka tiko. De rau sa na vakalutumi na lewe rua oqo baleta ni rau a vakalewa mai na veiqaravi ni Fiji Rugby Union. E sega beka ni vaka kina, dua tani ya, e dua tani na qito. Eratou na curu vou tale tiko ga yani e lewe vica na cauravou me matataka na noda vanua. Valetini, Kemu Valetini, o Ratu Penaia Cakobau, o Uluina Kauvadra vata kei Nalaga, eratou sa na curu yani me ratou lai veivuke. Ena lesu tale tiko yani ena noda timi o Josua Tuisova me lai vaqaqacotaka na kabakoro ni yatu e muri ni timi ni Viti. ki na veiyasai vuravura, sa kaukauwa sara tiko na veisavosa, ka katakata tale ga na veivosaki kei na veiba, e baleta na veidigidigi mai Mereke. Sa kena ivakarau ga ena nodrau tu tiko oqo e rua, me rau dui matataka na nodrau isoqosoqo. Na ivukevuke ni peresitedi ena gauna oqo mai Mereke, o Kamala Harris, e matataka na Democrats, kei na peresitedi vakacegu, o Donald J. Trump, e matataka tiko yani na isoqosoqo ni Republican. Ki na draki. E dua na ua ni draki suasua sa koto oqo ena noda vanua, e dina ga ni vakaraitaki mai ni katakata toka na siga, ka daumaka tu na draki mamaca ena veivanua eso ena noda vanua, ia ena yakavi sa na qai veisau na draki. Dua na ua ni draki suasua e koto oqo ena noda vanua. Ena ceva kei Viti Levu, ena vakilai tiko kina na veisau ni draki kei na veiveisau ni matanicagi mai na vualiku ki na ceva. O rau na matanicagi veibasai ruarua oqo, e rau na veisau tiko ena noda vanua, me yacova na bogi levu edaidai. Tau vagauna na uca kurukuru na vanua ena yasayasa vaka ki na vualiku. O Navuasuva kei Nausori, Tailevu, na yatu Yasawa, na yatu Mamanuca, Serua, Namosi, Naitasiri, na yasana o Ra, o Lau vata kei Lomaiviti. Ena tau vagauna na uca se uaua na wasawasa. Dei koto na ituvaki ni draki edaidai, rawa ni kurukuru na vanua ka tau vagauna na uca, so na gauna ena tau bi sara ena yakavi edaidai me yacova yani na siga ni mataka. Ena sega ni veisau na itukutuku ni draki edaidai me baleti keda e Viti kei Rotuma. Na wa e me uri gatu Rotuama takoa. Ni bula vinaka na wekada mai Rotuma, e tarai kemuni tale tiko ga na draki, koya ga na draki ni na sota kaya ena siga nikua. E koya oqori kemuni na turaga kei na marama, na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Masu ni muria na nomu ivakarau. Au yavai na vuli serekali. Okina na kona tawa, uilecavi. Okina na kona tawa, uilecavi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Marautaki e dokai na veiqaravi ena vukumuni na wekada na turaga na marama ni sema tiko mai ena veiyasai vuravura, mai na vualiku ki na ra, ena tokalau kei na ceva. Eda sa vakavinavinaka ni da sota rawa edaidai. Kalougata na soli. Kalougata na soli, de na siga beka ena macawa mai qo, eda na qai rogoca na itukutuku ni soli mai Naqavoka. Ni bula vinaka. Nuitaki ni daumaka tiko na draki, se qai cawi sara ga mai qo e dua na itukutuku. Nei Baravi Enrico, buru sa bula vinaka noqu yaka, vinaka vakalevu na qaravi itavi tiko mai tai qori. Qaravi tale tu ga qo na itavi eke, vinaka vakalevu na TFL e Valelevu. Dau vakayadra tiko yani, e. Vinaka vakalevu sara. Vinaka Baravi Enrico, da sa veivakamocetaki eke. Kalougata na veiqaravi, kalougata na solesolevaki, eda na qai sota ena macawa ka tu mai, keirau sa tatau eke. Me yacova na gauna ka tarava. Nodaru veitalatala, au mai duri taudua tu ka lako. Bikai au na rarawa ena levu ga ni vakanananu. Au a sega ni kila se gauna cava me yaco na sota tale. Ko na dei e lomaqu, mo nanumi nomu veiqaqani masu. Au kania tu na wai ni mataqu e veisiga kece ni ko yali. Ni matena vakalevu na yaloqu, meu raici iko tale Daulomani. Ena caka vakacava ni tawasei kedaru na wasawasa? Na ivola kei na masu me vakadei ni nodaru yalayala. Kua sara ni nanuma ni na guilecavi iko vakadua. Isa na kemu itaba. na beka, sa na yaco na veikune tale. Noqu vakanuinui mo na lesu bula tale mai ki vale. Au na masulaka tiko ki vua na Tamada mai cake. E yaco na sota bula ka itawasei kedaru o mate. Au kania tu na wai ni matamu e veisiga kece ni ko yali. Ni mate na vakalevu na yaloqu meu raici iko tale Dolomani. Ena caka vakacava, itawasei kedaru na wasawasa. Na ivola kei na masu, veivakadei ni nodaru yalayala. Na ivola kei na masu, veivakadei ni nodaru yalayala. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.